Longc nyei guanh yie biauv guei maaic nyei, maaic se buoz nyei. Yie dorh deix se buoz mingh zuangx daaih maah. Naaiv se mv deix hei se làm gì mà đi được. Chép mà. Chép mà hei. Ninh deix, ninh deix daaih haaix dauh nyei? Wuov daaih yie tengx mbu'ndongx deix porng fai? Mbuo mv dorh njiec ndiev aqv. Haaix nyungc aqv? Njiec ndiev m'zangc za'faaux maah hnangv. Mingh duqv lorz deix hei. Kaaix yiem, deix se yiem ndiav nyei fai? Naaiv, dorh zunv. Yiem mingh nyei maah. Daaih bun hlaang yie. Ov, naaiv fai mi'aqv. Mingh tengx yie zorqv dangh máy ảnh dapv zunv la'buoqc caux ding jangx la'kuqv nor. Deix buix nyei mv nzengc mv naaiv. Bei, bei daaih. Naaiv ih hnoi naaiv hmien laaih. Maiv caux daaih diepv.